Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po mga tugang sa tuyang programang Morning 16 of October 2024. Sa na di. Ribati na, madali na, mga tugang Mayo na naman. Pecha 16 na po yan. Kasabay niya to sa Technical Department si Joe Napoli, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Mga pangyari po dyan sa Luwas, mga tugang kasabay ang piloto kan sa muyang movie Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kasabay niya to mga tugang sa mga harong nindo. Kamo na nagkantabay sa mga oras na ini. Good morning. Welcome po sa programa Morning Hearing. Aramon tadawaan mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas kay ba mga tugang ang bareta ni Padingal Armario. Good morning Padingal, kamin. Pasok Padingal. Yes, Hello, go. Good morning. Yes, good morning, sabi, buddy. Good morning. Nakakabilog min rekomendasyon ang Committee on Environment sa Sangguniang Panlalawigan kung paano mapalangkaw ang koleksyon kan probinsya sa quarrying operation dyan sa pamitisan kan Mayon. Dahil dahil pa natatapos ni Board Member Dante Arandia ang investigasyon kung napapano na nagbababa ang koleksyon kang probinsya sa buwis alis sa quarry mientras na full blast man ang operasyon kan mga quarry operators. Initialmente, nakukuha ang informasyon kan komite dahil napapatultul ang proseso sa pagbayad kan ibang darakulang operators dahil nariparo sa record kan Penro na may mga bulan na aday naman nagbabarayad ang ibang operator sa probinsya sa primero sana. Ika-dua, ang mga violators na nagkakadarakop kan Green Guardians o Task Force dahil na natatawan in legal na penalidad base sa ordinansa dahil dahil na nag-aagi sa Penro as in legal department ang pagdeterminar kung piraan sa indang violasyon o piraan sa indang babayadan kundi ang Green Guardians na sana ang nagdeterminar. Kaya pigalat pa man ngunyan kan committee ang testimonya kan duwang coordinators kan Green Guardians talo na ang dyan sa 1st District and 3rd District dahil duwang beses na inimbitaran sa committee dahil nag-attender sa rason na may mga helang daw kaya halaton na maging available sinda para makuha pa ang ibang informasyon o na paano inita nagbababa ang koleksyon kan probinsya mientras na maririparo man tayaon full blast ang mga operation kan mga quarry operators dyan sa pamitisan kan Mayon. Yan ba rin ang bukaras kan informasyon lagi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Sige, thank you Paringal sa report. Siguro kay po nakangkuhaan ki reaction si Madam si Madam Tess Atos. Dapat kay po nakangkuhaan ki reaction si Tess na Atos. Totoo man ang gadaya dako lang quarry operators dito dahil pa man nagbabayad. Sigang kibayan, sigang operar.
sisayaan. Yan ang hapon. Taod-taod papasadahan ta daw yan. Mga tugang sisay man ang ganyan. Na mga kuha na yan. Mga pangyayaring Buda. Anong pangaran kan mga operators na mga nag-ooperar dyan? Buda, anday nag-ooperar. Gari urukudan ang pahit. Gari urukudan na di. Sisin mga pangaran kaan. Nag-committee hearing. Di lamang aram ang pangaran kaan. Alright. Papalikan ta to dyan naman sa 7:30 to 9. Dapat makauron takan si Madam Tess Atos. Alright. Sige. Nasa linya. Mga tugang si Salbatana. Nawalat ko dyan sa kuyang eyeglass. Pasabali daw. Pwede pasabali ka eyeglass. Ipagaw ko kay Boy Tonton, ipagaw kay Boy yan eh. Ipagaw kay Boy ha. Alright, Jim, come in Jim. Good morning. Yes, BP, Maraynaga. Maraynaga sa mga parantabay. Ang maraot nga ni ka. So, piga imbitera na resource person dahil pagkadigdi sa first or third district. Kaya man pipangaranan. Kaya tama na papa. Yung nga ni, paano naman yan ma-follow up na? Yung pangaran sa tig-imbitran, sisayaan. Ning mapasimba. So digdi sa third district sisay ito. Kaya ning mapasimba ma-follow up ko. Pagkala ko ka na committee hearing dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Mapigangaranan. Sa mga resource person, dahil pangaran. Sisay itong duwang itong guardians na ito. Kaya nga ni. Diba? So mga... Sige, nag-iagi ko digdi sa task force quarry. Kung sisay digdi di, napunta na. Asa na nga ni. Diba? Punan mo si kinatawan arandi. Balo na po si kinatawan arandi mga pangaran kung sa raisayan. Ako naman... perang simana ko nang nadangungan ng bareta kanday mga pangaran. Dahil man, kaya... Ano man? Kasi ang papasimbagon tadigde. At ayo na nga ni yan. Di ba? So sa itong mga... Maski yan, nag-committee hearing na dahil lamang arang kung sisian mga nagkakwaring na illegal o ano, sisian mga nagkakwaring legal. Siyempre, pag board member ka, aram mo kung saray isay na, pigdududahan na yan, Buda. Haputon mo ka sa test na atos. Nalibong man ako. Sisay nga yan. At ayo nga ni, sisay daw ini. Nalilibong man ako kampan, Jimmy. Kasi ako talaga lula ako. Kung ngingaranan na yan, at ayun na nga ni pagtaramunta, sisay yan digde. Pigsuratan mo, siyempre, kung girimbitaran, may ngaran yan. Nasabing nagahilang. Nahilingon, diba? kung nasa ospital mananggad. Oo. Nalibong man ako ka ng mga ururo. Kaya paminsan gero. Di ba? Alo yun ang kung nadangukaan. Man ngingaranan. Takon ngingaranan nga nasa ospital o nagiilang. Ilingon ko. Iyo baga. Buda, ano, siyempre kung di ka maimbestiga, kaya gawa ka na ki-initial na kung ano. Ano nangyari, masasana taram na nga, sige-sige ang kwari? Ababaan ko ha. Sisa itong nagkwaring ito. Ngayon pa lamang na-discover ko sa raisayan. Anyway, tabi, BP. Sige, maski kalula ka man. Hindi, kita baga. Kita baga, gusto ta baga balanse. Diba? Kaya baga ako, gusto ko, pambira ko magtukar kan isyong anyan sa Kapitolyo ta. Haba ko magtukar, nakibad. Diba kung magtagkita, gusto ta madagog ang ambuslados. Sisan do rumanon ta kung ano, madiskuter kita kaan. Sige, balang sa kautan kita digdi, nabayas kita. Diba? Dahil man aram kung sisaya na puton. Tadi pisilong kaya na maisyo deta man nakukuha ni ambuslado. Siyempre, sa sarautan kita kan, kibad nga yung plasuka. Diba? Sige. Anyway, BBP sa mga dagdag niya itong bareta, pipa istudyara na ni Mayor Chino Garcia kan ginubatan ang sitwasyon sa Purok Uno, Barangay Batbat. Upland Barangay digdi sa ginubatan sa Kunata nagburuka sudaga. Iyo. So mga tindog na nyo, gari na mga buyong, may urahig patoo, may urahig pawala. Posti kan aliko matutumba na. Igwang harong 30 anyos na an edad. Nagkasirinsilyo ta BBP dahil na mapakinabangan dahil na maistaran maray nga ni nakaruluwa sa mga
paka-star matapos haros halunon kan mga nagbaratak na daga. Aha. Kaso hapon personal na pinagpasyaran kan DCGB News kaiba ang mga taga waterworks system sa panginginot ni Engineer Wilfredo Arevalo Jr. kung saan may proyektong water system sa lugar, damay na naapektaran kung saan pati supply nin tubig, supply nin kuryente natural, apektado por medyo sa pangyayari. Base sa teorya kan mga residentes, nagpuon ang pagburuka kan daga, kan tupagon ang halangkaw na bulod, kan mga heavy equipment kan Sunwest Construction, aro sobra sarong lanyog na nyog ang road opening sa itaas kan pinagigibong tinampo yaraon, ang maabot sa tulo na mga harong, ang pagtubod vibration kan mga heavy equipment na aldaw banggi, nagtatrabaho posible, so soil profile naging loss, nagkahirero sagod na buminigay, ruminampahog sublo kinindaga sa mismong pigigibong tinampo natural sa teorya nin gravitational force damay ang mga nasa itaas pag mag-uran diretso na ito gabos na harong itutupa nawara sa gari foundation ano? Nawara sa gari foundation. Anchurya. Naging hampas so dating turugod na bulod di binuka. Natural iguanin kuan hampas ng nabilog. Kung magura natural malumoy sudoga lalo na ito na mababagsak. Sa ibong nalado kinahapon na nag-arabot man sa mga taga MGB geologist pigibahan ni MTR Remote Chief Madam Joy Maravillas para magkonduser ni na siblag na pag-aadal assessment sa kwalidad kan daga baka may sinkhole nag-agrabar sana dahil sa mga duman sa proyektong patinampo. Sa ngunyan tabi pinag-iribakwar na sa mga apektadong pamilya sa saindang mga kafamilya ang bagay na ini nakantos naman sa kaaraman ni Congressman Fernando Didi Cabredo kung sa inan contractor pinaisin na niya mantang kuta na plano ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo na bisitahon pasyaran ang question ta papahali siya ngunyan mapasiring siya sa China. Si Sai Congressman Didi Cabredo. Okay. Jay, madali lang Inong barangay Batbat, nahiling ko sa video na pinadara mo, boda sa mga pictures. Satellite mo na hilingon. Ala ko na. Yun, nabilo ko sang ko na. Satellite na medyo nag-slow down. Tagari nagkasabay sa pag-ikot kan mundo. Pero mas klarado sa ibang source na video yung pinasin mo sa kuya. Dahil mo na pagkuha na sinin sa mission. Dumali siya na. Dumana sa satellite mo hilingon. Iyong mananggad. Iyong mananggad. Kaya alam satellite, tagaro kiban. Nata nagkuha dito, gari nag-slow down. Nadarakan pagrasay garo. Parang kayo ni, itong kuha na ito, pirang harong tabi ito, apat ade. Tulong harong. Guro, ano kararom so garo alids na sinkhole kayo ni? Dahil man sinkhole na nahiling. Nagaba sa gilid? Nagaba sa gilid. Itong gilid na ito, itong parting ito, gilid ito kitinampo? Dating tugod itong bulod. Kanya kan tinipak, di natural iguan ng tinampo, mag-inibong na ngabil na baga. Ang mga ngabil, kaya medyo napaisip naman ako sa imo. Nanganing madali sa iya. Imagine ko, madali lang. Imagine ko, so bulod ngaya, may bulod. Inagihan kiti nampos sa ibong na side, nasa tahaw. Di may ngabil na magsibong-ibong. Di ko nakingabil tag sa ibong. Yan. Saan naman sa mga harong sa ibong kan ngabil? Nasa kung going kang ligaw, nasa tuo ngabil. Okay. Hindi ko sabihin mo, itong mga harong na ito, yaon mismo sa tampikan ngabil? Mga 3 to 4 meters. Ay talagang, iyo man talaga, garbil, bulahon mo dahil bulahon, garo-arog kaan. 3 to 4 meters ang distansya, hali sa ngabil, naggaba sa mga daga, nagiligan tinampo. Ayan. Kan guminaba, itong harong na ito, yung ruminasay.
Saka baga. Di So, talaga. inutan, may duwa pang harong. Oo. Nagigwanan mga gunga, batak. Okay. Mm. Okay, gurado ka lang ka ito nagaro ampas na ito na Ay, sobra sa ibang sarong lanyog labil. na nyog. Ah? So, sarong lang lanyog na nyog. Ay, salbatana. Alang kawon. Di, pwedeng, ang pag magkaturog ka, magimata kayo ang sa tinampo. Ay, mata nga ni, so, may daraga. So, may daraga duman na nagkakaturog ta. Oo. Alas 3 nin maaga. So, mag-agom, nagapasintro na sa ginobatan. Ta nagasaod. Oo. Ta may tindahan. Mm. Nawalat so, daraga. Oo. Maringani, nakaluwa so daraga. Takunda nakaluwa so daraga. Malulubong. Salbatana. Di, perang harong tabi, Jim, so nahulog na duman sa gari ampas. Nakausakan nga bil kan tinampo. Sarong Saro. harong na 30 anyos na ni dad. So harong mga 30 years na. Tigbaga ko nailing duman na kambiniri ko sa satellite nailing ko sa utong so sarong harong nasa gilid na kan ngabil. Amo nga nito, 30 years old ito. Emoy ato. Sinsilyo, na sinsilyo. Salbatana, no? Na, ining tinampong ini, pasahan ya, di? Ali yan sa ligaw. Ta konektado na dayan duman sa Pantaw. Pasiring sa Alubo. Ligaw to Pantaw and then Alubo, Daraga. Oo. Sin mga agyan aling ang pasiring ligaw. Di maging ginubatan mo. Ay, tama, bat-bat. Adi, Amo, bat-bat. ginabatan. Magpapasiring sa Kamalig. Pasiring yan sa Kamalig. Diretsong Alubo, Airport Road. Amo. Nya, anong action ka inikan kuhan kan mga di ano kan kasi ito di alam ba yun sabi yun tangayang sa Sunwest ang kontraktor sisay an implementing agency district or region Ay region yan. Tadako lang budget. region DPWH so napunta naman taon-taon ini mga gusto kong istorya madali tang i-follow up napunta bat naman taon-taon o di ano na Napot nga ni dyan. Ano ang mangyayari kay ito? Nagiribakwar na sa mga tao. Babayadan dapat natural agad. Ito bayad, relocation. Bako pag ano ini tabi Jim na tinampong ini na pig road opening na ini, konkreto na ang road. Opening pa sana, pero may nahiling na akong sarong block na pinagkongkrito. Na itong part na ito, may simento. Dahil pa, Di daga di. daga, purong daga. Daga. Gusto sabihin, di ki defensa, di ki riprap na ginibo, sa gilid, ganti nampo. Ora Ana sa nin butang. dipinsa. Ora dipinsa ta alang kawo no nga sarong lanyog na nyog. Oo. Kung didipinsahan mo ito, gulping kwan, liki, grabing gastos. Salbata ng pangyayari. Sa saibong naman, so wala, ang dipinsa, puwersa mga soldado. Natural na puwersa. Soldados duman, gari campsite itong sa ibong. Nyara niyo naman, mga 2 metros, pag iriligid man ito duman. Pangyayari sa Maabaka. Araw kayo, nasabutan ko na maski ba ko kita nga geologist o ano, talagang ang sa Jimmy kang pagrasa, so pagbugta kan tinampo. Sabi kan mga residentes duman. Pero sa hiling mo, common sense dictates na siyempre tinipak mo sa bulod, nawara ang kipersa, naglosen so gilid kan ngabil, siyempre magagaba, marasay. Self-explanatory. Maurag ka man. Yan ang gusto kong mag-style mo eh. Talagang kumbinsido ako. Anong sabi ni Mayor? Nga nito, pinadarahan kan MGB, so MDRRMO, so water system engineer, tagwan project dumaan na tubig. Di, igwa duman sa ibabaw kay tong ampas, nin mga tangkinin tubig. Iririligid ito. Rimati patasulin niya kan tubig. Dapat mahali na ito. Iyo, dapat tanggalon ito. Amo itong mahabang nagtanggal, rumasa ito. Medyo kwa pa man. Batalingan mo, Jimmy. Di man baga nag-uran? Di ba? Kung mag-uran ito, simpre, nalawag sa tubig sa mga batak. Yan. Buda, may niton baga ang panahon mo niyan.
Ito na man, nag-urang ruminasay, di ba? Ruminasay. Yan na kunumuran, mas makatakot. Ay, alimati ito. Pero ang harong duman na yaong pa, apera kaya itong tulo na apektado, may dakol pang harong sa palibot? Dua, sa itaas. May duwa pa? Ah, Salbatan, ano? Apera kan duwa, dahil ng iba? dahil na. So sa baba na parte kan sarong abil? Ang sa ibong nangabil, sa walang ngabil, detachment, Detachment kan? detachment kan sa military garwito. Basta may mga sako duman na kakamada. Dahil kuman aram na kunanong detachment. Basta may detachment duman na pagiling ko sana. May nagkakamadang sako. Grabing sako nakakamada. So, Malay mo, defense ko nito. Malay mo, ibang detachment ito. Defense mechanism. Dahil man ako gato nag-intindihan. Pag-intindi ko. So, digdi, sa ngabil sana sa wala. Sa abil. Baka ibang nagbuktak na wang detachment na kung anong pursa. Waka talaga. Dahil man ako, nag-apreso man sana ako sa pagiling ko, di ko man aramin kung ano ito. Dahil man ako nag-apot dumaan sa... Sige. Ipapalap talaga sa region, Problema talaga yan. Yan ang pagkasabi kan mga, maski sa Dr. Cedric Daip ka ito, Buda Sarakuan. Napag nagbugta ka talaga kitinampo dyan, ang kaw sa kanjimi, kapag naibon na agapan, erosion, tapos siyempre, nawara mo natural na pwersa kang dagang pakambulod. So, luwa nga bil ito, Bipe. So, sa nga bil buminigay. Gari, so, an nga ngimot. Anrarom sundo na sa aro-aro. Salbatan. Tararo mo na. Salbatana. Sige. Nagtataon takanong tayo ni. Asikasoon tayo ni. Duman sa DPWH. Anon mangyayari katong sa mga nagkarapiktaran? Iyo. Tama. An masasabi kan kontraktor sa West. Sa bagay yan, sabi naman o dangag-dangag ko, sinsilyo ngaya ayan, milyones ngayang kantidad yan proyekto. Iyo man talaga. Di, hanggang, natapos, gusto ko niya, last question, ano ito, natapos ang road opening naan? Natapos, ito baghaling bat-bat yan, awaling konektado sa Punso, ito sa Pantaw, Ligaw, pasiring sa... So tinampong nabilog na, nagibo na, tinabunan ka itong sungabil, nagrasay, nag-collapse. Mabuldoser na naman ka ito. Siyempre. Pundo na naman ang kaipon ka ito. Ay, hindi. Alam nga, mag-andar yan ako. Umandar yan na machine, na daing krudo. Ginibo na sa tinampo, buminagsakso sa rungabil. Pigagihan ki regular ito. Manigiragi. Nen. Mga tao, auto, may auto na. Ora pa man auto, tapigagibo pa sa nangani. Iyo talaga, kung pigibo pa sa doon daw kang detachment na ito ng ano ito. Okay. Ito follow up ta kay sa DPWH. Yeah. Jimmy na salita, di si GB nyo. Thank you, Jim, sa report. Hali dyan sa luwa. Come on, everybody! Ano ba yan? Sige, toto na. Kaya daw ako. Nailing ko kaya naman sa satellite monitor me. So mga harong na ruminasay. Ito, Salbatana, nasa pangkyar lang kao na. Ano niya ko ini? Ano nga niya ko ang nangyari digdi? O ilingan na ini Piyog-yugon mo na ang harong mo yaon sa pangko kambulo. Bata, darakulaon man pati so arong. Darakulaon man pati mga tugang so arong. Naiko po, ruminampaog talaga. Ay, nako, paano daw yan? Adi, na mga, sige, may mga swarong mo nasa gilid na kandaga.
Mangiturog ka pa daw kay ni. Di ka naman kan. Kumbaga nag-iribakwar na, mga tugang sukan, nag-iribakwar na sa mga tao duman, kay Rakman, mga tugang kan mga na, ay nako. O sige, tapapala punta yan, mga tugang na bagay na yan, susog yan sa report ni Chief Reporter Jimmy Nazarita. Headlines kan mga bareta in the morning. News Director Mardela Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning Good hirit. morning, Padingmar, kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Pang-apat na simanang sunod-sunod na oil price hike. Epektibo ng Unional daw. Ay, wow. Abril 16. Enjoy. 40 sa mo ni June. 95 sa imo. Pangyari. Ang rason, Yan. Anong rason? ang conflict sa Middle East. Sinabi na pa ni. At yung sabi ko. Yung sabi ko. Nagsarabayan na Oh. nagsarabayan na Iran, Ata na. so Yemen, Oh. tapos Lebanon sa pagpalayok nin mga missile Ata. mula drone sa Israel. Yes. Yan sabi ko ng kapatid. Tama ba ka? Go ahead. Diyan sa Santo Imbada kang Pilipinas sa Tel Aviv. Padagaw sa pig-abiso ng mga Pilipino sa Israel na naging alerto matapos ang retaliatory attack ng Iran. Pilipinas sinagad sa Israel at sin Iran na iwasan na grumabi pa ang sitwasyon. Pangapunan ni dating House Speaker Representative Pantaleon Alvarez sa AFP na magkalas kay BBBM, swak sa sedisyon asin rebellion. Presidente Bongbong Marcos da imimidbidon ang anuman aksyon kan International Criminal Court. Ano naman yan? Ano naman yan as statement ni Presidente? Inapot kaya kan FOCAP, Anong pukap? yung pagang Foreign Correspondents Association sa Okay. Philippines. At nagtiripo, nag-atinder siya. Aha. Yung kayo tinuting presidente nag-atinder. Yes. Di inapot siya, Oo. manapot dyan. Oo. Ang sabi niya, dahil mimilpidon kung dahil makikipagtabangan ng administrasyon sa mga lakdang kan, kan ICC ta. Aha. Functional daw ang judiciary digdi sa Pilipinas. Pwede sa nangyasin na maglaog kung waragas na ngaya ang judiciary sa Pilipinas at hindi naghihiro ang mga otoridad. Oo. Kaya ngaya, Buda, dahil naman nga kita, dahil naman yung sinang sanksyon sa to, tamo ko naman kita membro. Ano? Oo. Okay. Yan sa Santo Pag-recibe. Okay. Pag-recibe ka ng MMDA sa donasyon ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson. Malinaw na bawal sa ley sigon sa Commission kan Serbisyo Sibil. Okay. Violation sa Code of Ethics. Bawal mag-recibe ng regalo ang mga empleyado sa opisyal ng gobyerno. Okay. Sabi man ka ng MDA, dahil man nga ito maduman sa mga importers ko, maduman ito sa General Fund ka ng MDA. So 100,000. 200. 200,000 na? Ginibong 200, tinatod mismo duman ni Chavit ka. Nya, ba yung mangyari pa di? Tinanggap sa regalo? Iyon nga nabig sasabi Di ba ko bawal sa gobyerno mag-receive? Iyan sabig sabi ni amiga mo na si Commissioner Aileen Lisada. Bawal yan, bawal. Iyo baga? Gift or ano man ang apodkaan basta tinao sa inda, dapat na ito inako. Roger. Tama si amiga? Tama si amiga. Talaga si amiga mo. Abogado baga ito? Roger na. Kinuha pa lang kan MMDA. Ay pangyari sa maabaka. Abangan ko anong yung mangyayari sa mga sunod na kubanata. Ako sa iling kabak. Delaman ay. Baka iuli ninda. Baka. Sus ko. Puro nanggad mga. O sige. Alright. Pero ara mo pare, nailing ko sa video ni Chabit. Kwan man, maski ini baga, poderoso baga ini. Kwan man siya, uning submissive siya. Aram niyang sala siya eh. Pero ang sabi ni Lisada, dahil dapat yan na gibuhon, baka pangarugan ka, iba? Nyan. Mangyari nga ikan, sila sa nang pandara ko pulugod, nganing may magdonar. So, nyan. Buda, so act of giving niya, bako ito kaya-aya sa gobyerno.
Oh, dapat. So, sige, okay. Kan sukat kaya inanunsyo pa. Dapat, dahil nakutain na sa magbibigay siya ng 100,000. Ikaw, anya, boss, kasi, in-announce mo pa. Nais sinulugon. Oh, bawal pala yan sa amin. Okay. Mga PUB na di masabay sa consolidation, daga kupon sa mga yuno. Aha. Ikon sa LTFRB. Ang hapot, kasarabayan sa Bicol. Ako kung dahil nakapag-consolidate, posible. Mayuuno. Ayo yan. Pag Then- kaya ka ngayang prangkisa, tapos ka. O, niya saan kita masarakay? Dahil, nakulod pang kunyan. Nakulod ng mga kaya lang, dahil pa man nakabakal ka bago. Basta pag sinita ka, may naipresentar kang pagpeles na nasa proseso ka, dahil kang problema. Okay lang yan, okay Oo, lang. Ang gusto sabihin, submission ka, Oo. ma-consolidate ka. Kansarong aldaw nga may nagapon sa kung gusto ko na mag-invest, Oo. para nga makakuha niya kita. Saro ka nga sa investor. Dahil yung Oo. consolidation, may mga ruta na aagihan Iya mo. pa di. Actually, maray sa Tapos, konsepto. Kontrolado na ang mga dalagan. Bawal lang robertikan. Yes, Dahil yes. nagmaalis o karira. Yes, actually, maray ang pagkaisip. Oo. May nagapulog ka rin kasuhapon. Kaya, sir, pwede kayo mag-invest daan. Nga ko pera, 600,000. Maulog ako sa tukawan. Di ba? Actually, kung may kontrata ka pa, pwede ka talaga mag-invest Oo. sa kooperatiba. Umintra ka sa kooperatiba. Oo. Magayon man. Oo. Papautangon man ka mo. Ano? Papautangon ng auto. At ayaw na nga niyan. Kundi O yan, ang bagang- problema, so pang-invest. O yan bagang kunyan. So, litras ko. Sige, bagang dagdag ki unit. Oo. Iyo. Yung tabako ligaspi. Dakuro na baga di. Oo. Dati ka ito, ang dalagan niya sana, naagi dyan sa may Marison, pasiring sa SM. Iyo. Yan, iba na nag-aagi din sa may Ayala. Yes, buda maray man pare pag sakay ako one time. Oo. Magayon man eh. Okay. At least kuang kita dahil na kita magaparpipis nga andong o pag minaagi sa tuya. Ang emisyon kan. Di, magayon man tal. Ako pabor ako sa mga asa ko na ini. At reklamo kan ibang mga pasahero, di ba may darakang sira, bawal ka duman. May darakang sibulyas, bawal ka duman. Kasag. Day ka duman, pwede ka, aircon ito. Dito pa di ki kuan. Dito ki istribo. Day. Dapat pa naka-styrong dahil nagsangaw. Oo. I see. Okay. Pero magayon. Okay. Okay. 122 na appointed promoted na prosecutor na lumpa sa Department of Justice. Mhm. BBBM, inako na it's complicated. Anistado kan relasyon niya sa pamilyang Duterte sa Ngunyan. Komplikado pala. Komplikado. Mhm. Okay, paglansan ng Energy Sector Emergency Operations Center, Mobile Energy System, dakulang tabang sa crisis sa emerensya. Aha. PNP as in AFP, nagpahayag niya pagiging lealtad. Kaya sabi nga ni KNPL sa Administrasyong Marcos dahil hindi makalas. Yan. Sabi Oho. naman sa tahagang pangapudan na ouster call kontra kay Presidente Marcos. Mhm. Okay, so yan dito mga minute headlines ko niyan. Ato dyan kang BYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orosat, Legazpi City. At na radyo, BYC niya yan. 24/7, konektado ko maski daing load. Aha. From News Base with Jenny, ni po si Marlila. Good morning. Thank you, Newspaper Parimar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Parimar, dila sa mga headlines. Good morning kay Mrs. G. Patal naman pala ngayon. Mrs. G, good morning. Magmaundo akong nabasa ko naman ang message mo niya na aga. Diyan po sa Santo Domingo, Albay. Di lang ako nakabisita sa imo. Kumusta ka na, tabi? Manay Agnes Golipardo. Yeah. Good morning, mga taga Santo Domingo, Albay. Manay naga po. Okay. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning, Joshua. Come in, Joshua. Okay. O, standby muna, Joshua. Sandali Hello? lang. Sandali lang. Babalikan kita mamaya lang. Deka ba? Paningit sa morning hirit. Mga dagdag ay salbata na dahil ko mababasa ini. Madali lang. I-try ko. Nawalan kayo sa eyeglass ko. Wala pagbabasaon ko si John. Di ba giro dyan?
pagbawalat kayo so iglas ko kan desen ko na ibugta ka subanggi. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Aha. Jenny, Mara Jenny digdi. Jen, Mare, ikan magbasa ka ini. Napaningit. Nakabulpin kaya. Nakabulpen, bata dahil ko pa na-edit ini. Pero okay ini. Di ba rin may turo Tagalog? Sinurat ini kan ma. Basa, baby. Basahan mo yan. Basa, ikan magbasa kang paningit. Di pa edit dyan. May turo Tagalog yan. Pero, ayun, alam mo, kaya nang loy-lowa yan. Sige ba? O, sige. Sige, data. Pag-i-edit ko. Pagbabasa ko na. Ano ang istorya ngo yan, Miss Jen? Good morning, Jen. Good morning. Maringan, tek ang mata ko pagkaaga, adi. Edi, ikaan mata ko pagkaaga, adi. Marayon man pala na ikaan mata ko pagkaaga. Ikaw ang aking medyo mata. malinaw pa. Medyo malinaw pa ang mata ko. Marayon, adi. O, sige na. Ano dahil Okay. dyan? Sige. Ganun may Tagalog yan, bala ka na. Okay. Okay lang, basahan mo? Okay lang. Sige. Okay, guys. Go. Okay. Sigun sa bagong pag-aadal, ang pag-ataman kay ayam, makakaiwas din allergy asin hika. Allergy na tayo lugot gari. Nagugunta daw kay Marita. Ang ayam baga, pigbabawalan sa mga asthmatic. Yes, Diba? oo. Pero pala ano, nakakatabang hikap? pala na? Hika. Hika. Pagod ako nga ni. Asma? Okay, opo. Oh, sige, go. Oo. Man's best friend kung ikonsiderar ang mga ayam na iyo ang nagaprotektar akan sa tuyang harong. Lalo na kung may parahabas na malaog da AVP kaya nanggad sang katarbang pamilya ang nag-aataman kini. Sigun sa pag-aadal, kapag nag-aataman ka ning ayam, dai na magkakaigwa ni allergy asin asthma. Ini kabaliktaran ka mga pigataram ka mga kagurangan. Para marayo sa pagkakaigwa kang allergy asin asthma, mas kaipuhan nanggad na mag-atama ning ayam. Ang mga ayam paano iyo ang igwang gut bacteria na iyo ang nagtatao ning importante asin sustansya asin nakakatabang para sa tamang gana sa satuyang pagkakan. Ang gut bacteria na igwa ang ayam iyo ang inaapod na Lactobacillus johnsoni. Lactobacillus. Lactobacillus. Oo. Correct me if I'm wrong, Sir AVP. Ano sarap? Ang nakalagdig di johnsoni. Basta yun. Ano da yan? Iyo dahil nang inaapod na good bacteria. Asa ayam? May good bacteria pala na di. Iyo, okay. Opo. Okay. Yang lactobacillus, nadangog ko lang sa kuhaan. So, pigi-inom ba ka? Yes. So, opo. ano ito? Pigi-inom? So, pigi-inom na ano yan? Di ko sabihin. Bawal. Okay. Parang kitang advertisement ka. Okay, sige, go. Ini daan nakakatabang sa lawas para dai maraot ang pagkaon asin magsurop ning sustansya asin labanan ang mga maraot na organismo na iyo ang nag-pull out ning helang. Ayo. Okay. Nakakatabang ini na malikayan asin mabulong ang kung nagkakaigod AVP Henry ni LBM ang sarong persona, pwede man da AVP makatabang para mawara ini. Sa paaging ang pag-atama ng ayam. Ingo pa lang kayo. Bata, may nagkakarasigid. Iyo nga neno. Opo, excuse me po. So, ang solusyon pala, pag mag-atamang kayam. Opo. Okay. Alagad, ang lactobacillus na ini, nagaprotektar sa allergy asin asthma. Kumbaga, dapat lang da AVP Henry na masanay sa pag-atama ng ayam dahil dipisil man, dahil itong minapiso alikabok na pigatao ka ini. Na pwedeng magkausa ng helang, lalo na sa lado kang respiratory system. Kaya may magayon man ining dulot sa allergy, asthma, sigun sa pag-aadal na nakuha ka ini ni Mary Grace. Talaga. Garo dek ang kumbinsido si Dr. allergologist diyan sa Banyag. Si Dr. Garo dek kay si Dr. Wong. Ayo nga ni Bipandra o kaya si Doc Chris. Garo baliktad tan may mga asthma boda may allergy, dust allergy. Yes, ipinagbabawal lang may pagpaparaataman kay ayam.
Yes, BP. Sige daw. Lalo na so, ano baga, balahibo. Oo. Kapag na Iyo singhot mo baga. Kaya magparahap-bihap kang may balahibo. Ay, dili ka. Difícil. Lalo na kung ngurong halaba ang balahibo. Asmahong kakayan. Okay, so yan po ang Sige. paningit. Good morning, BP. Thank you, Jen. Morning hit. Jenny Balyaran. Mga tugang ang sa tuyang mata sa morning hirit. Oh, di ba? Ganon yun dahil pareho ay glass na yun na duwa. Pareho grado tang duwa. Ganon dahil man gayon. Pangyayari. Ngunyan ko lang nariparo. Nagurang na pala ako. Manay Agnes. Gulipardo. Manay Agnes. Uy. Manay Agnes. Ngunyan ko lang nariparo Manay Agnes na maedad na pala ako. Pero kung naka-typewritten, kaya kong basaon, draw distansya sana, draw distansya. Pero ako naka-bullpen, dahil kung palan, iyon na ngayon, noy, may edad ka na nga talaga, noy. Sabi ni Manay Agnes Gulipado. Dahil wala na nga, so, abilidad mo kang panahon na nagtuturo parang kita. Yan pa mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Pero po bago ka magibo, magkonsulta mo na po sa indong mga doktor na expert tabi sa allergy. Yan ang mga asthmatic Bago magibo ka yan, magkonsulta mo na ka mo. Ang apod pa lang kan, allergologist. Allergologist. Yan. Ano si Dr. Wong? Si Dr. Lorna Wong. Yan. At iba yun yan, tabi pag-abot sa allergy. Mga asthmatic, etc. Joshua Bino, mga tugang dagdag na report. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kamin Joshua. Good morning, Pipi. Anong Good sabi ni morning. Manay Agnes? Kung gurang ka na, ano ako? Marian Simbagong kayo ng amiga ko, Joshua taga Santo Domingo. Ako nga niya, parang nga niya ako Manay Agnes, nagurang na ako. Dahil kung nababasa, so, naka-bullpen. Yeah, matuwa siya sa kuya, na maray. Kung gurang ka na nga niya, ano ako? Ay, maray ang hapot niya eh. Kumusta dyan? Good morning sa mga paraan tabay. Aron kayo ni Joshua, baka dahil kung makontakta taon si Madam Lucy, dumumang ka sa DPWH dyan taon. Nandago mo sa report ni Jimmy? Yes. Dumanon mo ito, baka yaw na si Ate Lucy, nakalib ito kang ino. Dumanon mo, ano may tabang kayo ni? Di ba? Okay, sige. Sige, go. Bayan ta na mo na sa prime water. Bayan ta na mo na. Grabe pala nagsugo ko sa imo. Inotan mo sa prime water. Sa prime water, baka ano oras ka maduman? Mga pagkatapos sa DP. Alas 8:30 kayo. Paghali mong DPWH, Diretso na. thank you, John. Pumasiring ka sa... Ayun, dumang ka na sa prime water. Iyo. Mas nani na apo doon tagari ko noon sa indang masasabi. Kung may masabi. Kung may masabi sinda. Kita baga gusto ta balanse kita. Correct. Kaya baga ako nagpaparatutukar ki issue na saro sa nang side. Gusto ko pag may issue, yaon sa ibang side, so masimbag. Tangani na di kita nasasarahutan. Correct. Di ba? Pero pag ang tao na nagboses, ang tao na nagtatara, magiging bias kita a pabor sa mga tao na nakakamati nin grabing problema, asin mga taong nakakamati nin nagusufrir nin justisya na sangaran asin kapabayaan kan mga nagkakapera, dumang kita masurog sa mga tao. Opo, minatubod ka. Pag ang tao na nagboses, pinapangako ko po sa inyo na magiging bias kita pabor sa mga tao. Minatubod kami. 2025 kita mag-uroro. Okay, sige, go. Yes, BP. Para hambog naman niya pagkaga. Grabe, para hambog tipidan. Pwede baga. Okay. Anyway, BP, saro sa mga masuswerteng rehiyon, iyo ang Bicol region. Dahil ang tamaabot ang mga aldaw, may maglilibot na sa mga barabarangay. Ma-offer min libreng x-ray, buda libreng ECG. Kung in kaso makapagplansya na nin paghuroron coordination ang Department of Health o DOH Bicol asin ang mga Provincial Health Office
manungod BP Henry sa schedule kan paglibot kaining mobile X-ray van na nireceive pa sa nakasuodma kan Department of Health Bicol hali ini sa Philippine Business for Social Progress o PBSP, sarong pribadong organisasyon tabi VP Henry na nagatabang man sa Department of Health tangani nang makontrol ang paglakop kan hilang na tuberculosis o kaya TB. Kasod ma ang formal turnover kan mobile X-ray van na ini. Asin tangani nang ma-utilize sigun ki Undersecretary asin outgoing Regional Director kan DOH Bicol magkakaigwasindanin mga koordinasyon sa mga Provincial Health Office tanganin nang makapag-schedule kung naarin mapasyar o malibot ining mobile X-ray van sa manlain-lain ng mga barangay asin iinotan man BP itong mga nasa remote areas sa paagi kini mas madali na ma-detect kan DOH kung si isay ang mga may namamating helang particular na tabi BP Henry ang tuberculosis o TB. May libre ini kung halimbawa ang sarong pasyente nagpa-check up, mapa X-ray o kaya mapa ECG. Magkapirang minutos ang makakalihis, maaraman mo tulos ang resulta. Igor sinakidaradarag X-ray film, ano? Ikaw na. Dara tulos, i-develop, gari pala nagsabi ka mga kampanon, gari nagpakudak adi. Correct. Pag nagpakuda ka, pag nagpa-retrato ka, automatic yaon so ma-develop tulos. Correct. Yes, okay. Kaya ma-detect mo tulos, sabi ni Dr. Santiago, very good na yan, at least yaon mismo duman sa lugar after check-up, para man mo tulos kung siya may hilang, makukontrol na tulos, asin may enroll sa tamang gamutan tabi ni Henry para sa tuberculosis. Tama. Kung kaya sa ngunyan, after kan turnover kasuod halat na sana na maproseso kan DOH sa Bicol asin koordinasyon man sa manlain-lain na mga provincial health office. Ang inot pa sa ng X-ray van kan DOH Bicol at sa mga na taon, baka ngayon lamang madugangan pa, kangani ng by 2028 BP ang target, sa inot yung mga nagagadan dahil sa tuberculosis. Ayun, okay. Sabi ni Manay, sabi ni Manay Arlene, Dunya Arlene, na hali pa sana sa Europe. Digital na ngayon yan. Kaya makaskaso naman agad ang film. Correct baga. Dapat nga kang gari na baga so argon sa nakan so picture. Pag click automatic minaulsit duman sa kuan. Okay. Digital na pala ngunyan. Digital. Okay. Madali Good. magka-developan. Iyon na nga ni madali nang okay. Sabi nita. Okay. Tinda. Okay. Okay. Wing boy, Joshua, this is Jimmy. Thank you, Jimmy. Joshua sa report. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Thank you, Jim. Sa Joshua sa report, sabi ni Ate Marcia, nagkakaedad sana bakong gurang. Good morning to everyone. Tama man ang Ate Marcia. Nagkakaedad man sana bakong gurang. Ano na naman ang alikong ini? Mararaot ang mga gamit. Bako panganay Christmas. Sige na ang kimat-kimat. Ano kon maraot? Salidahan ninda? Yan. May uyam na dyan sa May Hamora Subdivision. Sige ang kimat-kimat na kan signal. Pangyayari. Sige. Ang mga bareta masunod. At yung di nga sa... Ay nako, hindi ko nasimbag ka iyan kan aligo kan so nagbisita kan sarong alodig sa DCGB. Ang mga bareta susunod na, makalipas lang kay ni. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude, celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m.
a.m., Holy Mass at 3 p.m., to be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind, the St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there! Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 G's din morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. 90 na PNP vehicles ang pig-deploy sa PRO5 para sa libreng sakay program para sa 2-day transport strike. Seguridad kan mga mapartisipar sa Magayon Grand Maritime Procession sa Mayo 1. Makusog na ipapautom sa lado nasyonal pang-apat na simanang sunod-sunod na oil price hike. Ipinautob na kan mga oil companies kas bagong alas 6 nin aga. Imbahada kan Pilipinas sa Tel Aviv. Padagos na pig-abisuhan ang mga Pinoy sa Israel na maging alerto matapos ang retaliatory attack kan Iran. Pagresibi kan MMDA sa donasyon ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson, malinaw na bawal sa ley sigon sa komisyon kan serbisyo sibil. Sa ibang nasyon, pag-atake kang Iran sa Israel dainin signifikanting danyo sigon sa senior US military official. Business News, Department of Agriculture, hinalin ang ban sa poultry products gikan sa Belgium as in France. Health News, mga health experts nag-abiso sa publiko na pangatamanan ang kidney. Mga dapat gibuhon ipinahayan. Aramon po yan. Taon-taon lang. Detalles mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nasa 90 ng PNP vehicles ang ipinag-utilize kan PNP Regional Office para sa 2-day strike kung saan sobra sa 300 na commuters ang nabenefisyuhan kaini. Sa datos na ipinaluwas kan komandansya, kumpuesto kan utilized vehicles nin siyam na bihikulo hali sa Albay Police Provincial Office, 4 na hali sa Camarines Norte, PPO, 15 sa Camarines Sur PPO, 22 hali sa Catanduanes, 48 sa Sorsogon, 8 sa Naga City, 4 hali sa Regional Mobile Force Battalion, asin 2 ang hali sa Regional Headquarters. Mientras tanto, may dagdag pang 2,976 na PNP personnel na pinag-deploy sa palibot kasabay kan utilized vehicles. Kasunod kaini siniguro ni PNP Bicol Regional Director Police General Andre Dizon ang police visibility, mobile patrols, motorcycle patrols, foot patrols, traffic assistance, checkpoint, border control, as in drone operation para sa collaborative approach sa pagmantener kan public safety kasabay kan implementasyon kan 2-day strike sa palibot. May proseso na dapat sunodon asin asikasuhon para masiguro ang seguridad kan mga partisipantes sa Magayon Grand Maritime Procession sa May 1, 2024. Magpuon sa Horoan Tiwi Albay, pasiring sa Sawangan Park kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Sigon kay Reverendo Padre Joseph Salando, ang kura paroko kan Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation sa Horoan Tiwi. Taro sa prosesong inian pagkipagkoordinar sa Maritime Industry Authority o Marina asin Coast Guard ang Maritime Procession saro sa highlights kan Magayon Festival ngunya na taon. Mapo nini sa Horoan Tiwi, pasiring sa Sawangan Park kan Barangay Dapdap asin susundan kan pagbaklay sa Inang Magayon Grand Procession pasisiring sa Albay Cathedral. Narisibi na mga tugang ka Department of Health Bicol ang sarong bagong mobile clinic van hali sa Philippine Business for Social Progress
o PBSP. Sigon kay DOH Undersecretary as in outgoing DOH Bicol Regional Director Nestor Santiago, ang bagong fasilidad magkakatabang para makapagtaunin access sa mga Bicolano kan primary health care services as in mapakaskas ang detection kan mga personang may helang na tuberculosis sa bilog na rehiyon sa bagi kan pagtaunin X-ray as in ECG. Ipinahayag ni Santiago na nakipagkoordinar na ang ahensya sa mga provincial health offices sa rehiyon para sa scheduling kan pagdara kan serbisyo sa buro barangay sa rehiyon para mapugulan na madugangan ang narehistrong kaso. Sa pinakaultimong datos kan ahensya, poko mas o menos 32,000 na ang Bicolano na tinamaan kan helang na tuberculosis sa bilog na Bicol Region. Dagdag na report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Mga irrigation projects kan Department of Agriculture sa Albay, pigisiguro ng GAD na nasa tamang lugar. Al Armario sa detalye kan Bareta. Siguro ng ganyan kan gobyerno provinsyal na dae masayang ang mga irrigation projects kan Department of Agriculture na planong ipaghibo digdi sa Albay. Sinabi ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman Committee on Agriculture, na dapat magtugma ang mga proposed area kan LGUs sa proyekto kan Department of Agriculture dahil may mga eksperyensya kan ENOT na bako sa tamang lugar ang proyekto. Minsan na dahil napapakinabangan maray kan mga paraoma. Ngunyan ang Department of Agriculture, dakol na naman ang mga nakaambang proyekto sa Albay, lalo na sa 3rd District as in 1st District. Kaya aktibo ang mga paapudman na committee meetings ni Palmiano para sigurohon ang koordinasyon as in mamakaray, mapakinabangan nin tultol ang mga irrigation projects sa Albay kan mga paraoma. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa 62 na kapulisan sa Bicol Region ang nasangatan ng kasong administratibo poon kan taon 2013 sagkod 2023. Pinakadakol kay ang nahampang sa kasong grave misconduct as in conduct unbecoming of a police officer. Ini ang datos na ipinaghiras ni National Police Commission Assistant Regional Director Attorney Louie Toldanes kung sa hali sa nasabing numero 28 sa mga ini ang hali sa probinsya kan Masbate, 15 sa Albay, 8 sa Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, 3 sa Camarines Norte as in 2 sa Sorsogon. Sigon kay Attorney Toldanes, 58 mga sa mga nakasuhan ang mga ranggong patrolman as in 4 ang nasabing kaso ipinairarom ninda sa magkakanigong proseso na nagresulta sa pagkawarang sala sa 25 pulis. 2 ang natawanan ng penalidad, mantang 35 man ang mantinidong pending. Katakod kaya din ang apudan si Toldanes sa gabos na miyembro kan kapulisan sa reyon na maging disiplinado asin ibitaran ang salang gibo para dai masayang ang pinagalan na makalaog sa serbisyo. Sinabi ni Toldanes ng opisina ninda bukas sa publiko in kaso may reklamo kontra sa pulis asin nagpromesa na iagi ini nin patas sa proseso. Dagdag mga tugang na report, hali po dyan sa luwas, report ni Jimmy Nasalita, Kamalig. Laog sa ESF Red Category. Jimmy sa detalye. Klasipikadong nasa red category ngunyan sa ASF ang Kamalig matapos ang breeding station na makukuha sa barangay Kabangan located digdi sa Kamalig na laog nin virus na ASF. Pig-confirmar ini ni Provincial Veterinary Dr. Panso Milya kung saan bilang siya vigilant sa monitoring sa virus sa orig. Naisihan niya tulos na igwa inaraw kaning pangyayari digdi sa breeding station alagad ang problema ang breeding station personnel pigpasyaran kan DCGB News ang nasabing opisina nakahawron nagkapirang mga empleados ang problema daida sinda sa poder na magkonfirmar sa siring na informasyon solamente Department of Agriculture Regional Office ang dapat ang magkonfirmar asin haputon tungkol sa bagay na ini.
igwa pasinda nin biga atama na mga orig kan ini hinapot niya to alagad ang simbag dai na daa posible ginaradana sa ibong nalado sigon kay Dr. Pancho Milla dahil pwedeng dahil magpaluwas informasyon o konfirmasyon ang breeding station tungkol sa bagay na ini sa pagsabing sinda nakakaisi asin dapat na mag-imbestigar kung paano nalaog ang sa indang mga atama na orig nin virus sa ngunyan gabos na orig sa palibot na mga barangay kan kabangan pigkuhanan na kan na provincial vet nin mga sample nin dugo kung sa isa sa irarom an mga ini sa laboratory test na tanganing maaraman kung positive o bako an mga orig sa kapalibutan kan breeding station alagad kung igwanin mag-positive sa laog kan 500 meter radio susog sa protocol an mga orig digdi arog sa ibang arog kan mga inot gagaradanon an mga ini. Jimmy na salita di si Jimmy News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Department of Health Bicol. May bagong matukaw na Regional Director ngunyan na si Mana. Joshua Bino sa detalye. May bagong matukaw na pamayo kan Department of Health o DOH Regional Office 5. Posibleng mag-turnover nin pwesto ngunya na si Mana. Ini iyo si incoming officer in charge Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. Bago na pasiring inidigdi sa Bicol Region, nagtukaw man mo na ini bilang Assistant Regional Director ng Department of Health Ilocos Region. Inidarakan pag-retiro naman sa government service ni Undersecretary for Health Dr. Nestor Santiago na nagtukaw man bilang Concurrent Regional Director kan DOH Bicol. Sa pahayag ni Santiago, kumpiyansa ini sa masalida sa iya na si Dr. Albornoz. Kailan ta sigun sa iya, naghali naman ini sa manlain-lain na mga reyon. Fit na fit sa trabaho bilang Regional Director. Sa pahayag ni Dr. Santiago, pagpapadagos man ni incoming RD Dr. Albornoz ang mga napunan, lalo na ang mga programa para sa salud Bicol noon. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCTV. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin pagkaaga, mga ma-assist sa National Rock Climbing Festival sa Bakakay. Preparado na. Jomar Bien sa report. Preparar na asin ihinanda na kan Provincial Tourism and Cultural and Arts Office ang mga ma-assiste sa pinaka-primero na National Crag Rock Climbing Festival nagigibuon digdi sa Barangay Mataas sa Banwaan kan Bakakay. Ini matapos na kanakalihis na aldaw ipinairarom na sa pinag-aapod na training on the Filipino Brand of Service Excellence Seminar ang mga barangay officials kan Barangay Mataas kasabay ang mga miyembro kan Albay Climbing Community na iyon ang nag-inisyar kang nasabing aktibidad pati naman sa mga bangkero na magtataw ng serbisyo sa mga araboto na mga bisita na mapartisipar sa nasabing National Festival. Ang training ipinagkonsentrar duman sa maray na pagsiservisyo at sa katuyuhan na magagamit pa ninday ni sa mga maabot na aldaw para mamantiniron ang tourism workforce digdi sa Banwaan kan Bakakay. Ang mataas sa National Crag Climbing Festival iyon nakatalaan na punan sa aga Abril 17 asin matapos sa Abril 21. Ang nasabing aktibidad iyo ang enop ng tigpara hinguwa na malawos kang Albay Climbing Community asin sa indang pinasalamatan ang lokal na gobyerno kan Bakakay pati naman ang municipal tourism
Culture and Arts Office dahil sa dakulang suporta na itinao kay ni para malawos ang haluinan nindang pangiturugan na National Festival sa rock climbing nagigibon digdi sa Banuan kan Bakakay. Bali 50 climbing routes ang sa indang ipinagpreparar kasabay naman ang iba pang mga aktibidad digdi sa mataas krag para sa nasabing pagtiripon. Mga Yan ang kontabi, report, Jomar Bien, DCGB. Mga perang Go ahead. kung 50 areas yan, sites, mga perang kilometer more or less yan? Actually, bakong 50 sites, 50 climbing routes. Oh, So, 50 freestyle ba? climbing So, mga- routes, more or less, Ah. mga perang kilometro iyan kung ano yan, gabos-gaboson. Actually, pataas man sana ini. Ano? Nagtuturo ka, Feet, nagsasarakat feet lang ini gayon. sa nagsasarakat sa ampas. Oo, perang feet, more or less. Dahil man pa sililuwas, akong ano? idea. Oo. Dahil pa akong idea, pero taon-taon pa baka kaya ko and makuha kita makakaulay sa tourism Oo. para maitaw sa tuyan detalye kaya nito na Yes. kulaw na event ini. Primero ini Iyo. sa Bilog na probinsya Canalbay and maybe sa Kabikulan dahil ang national ini. Yeah. Nailing ko National kayo yan, Jimmy. Festival. Nailing ko yan, Jomar, yan sa mga movie, bagabuda, sa mga documentary, sa ano yan, sa television. Ano ba, aralang kamuno nun, kaya pig-imagine ko ito, na iga palang kiarog kaan ng mga areas dyan sa Bakakay na ano yan, na ano po kayo ni, na-approve bilang ano yan, na pang-national, na pang-national na kompetisyon. Unique man ang sa Bakakay. Iyo, mga ampas ini, pigiling ko sa mga pictures kay ni, taday ko pa man actually na duman ining barangay Mataas. Oo. Mga pictures baga kay ni. So, ampas na gapo. Yes, yes. Pig Iyo. karabitan na ningdan nin mga bolts Yes, oo. para duman ang sabitan kay itong sa mga ano yan, mga lubit Yes. na magiging oo. suporta kay ning mga climbers. Mhm. Okay. Natural ini. Unsafety ka, medyo matindi man, delikado yan, masakat ka baga dyan. Di ba? Roger on that. Mhm. Okay. Pinasiguro ini. Opo. Anong premyo ka ang tabi, Jomar? May pirang premyo. Takon, national yan. Di, baka, siyempre, pag pang national man ang premyo. Ramon tayo ni sa taon BP Henry. Sige, okay. Sa tourism officer? Dudumanon ta ang tourism office kan na Bakakay. Okay, very para good. makuha ta ang pinakakumpletong detalye kay ni. Yes, okay. Basta sa nakuha niya tong informasyon, 5 taon o sobra na initabi BP Henry na na-discover kaya alang day na redevelop Oo. and ngunyan na naging makatotohanan manggiraray ini aloy ng pangarap ini ka na Albay climbing community na gibuhon talagang umarikognisar na site. Yeah. Matapos na makagad na sindanin tamang sa lokal na gobyerno kan Bakakay Magayon paging sa yan. probinsya kan Albay. Magayon yan. Mhm. Yan ang Okay. report, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Alas 6:26 oras, mga tugang sa Pilipinas, bareta sa luwaskan o kaya sa national, lado national, makalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. K2D Kito ko Christopher ko. K2D Christopher ko. Serbisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Kasing kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asim programa sa mga albayano. Bukun pa ka ito, subukta na serbisyong ko. Ang idol ko sa segundo distrito. Kito ko! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Para sa mga malayo nang narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rank. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay.
Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:32 ng pagkaaga. Alas 6:32 po nin pagkaaga sa DCGP. Epektibo kasabagong alas 6 nin pagkaaga ang panibagong aumento sa presyo din mga produktong petrolyo sa nasyon. Sigon sa oil industry, ini ani kaapat na simanang sunod-sunod na oil price hike dahilan sa kredibokan sa Medio Oriente o sa Middle East. Sigon sa anunsyo kan mga oil companies, ang presyo kan gasolina maumento nin 40 o nag-aumento ng 40 sentimos kada litro. Mas dakulang aumento sa presyo kan crude o diesel na puminakol sa 95 sentimos kada litro. Matangan kerosene, pinatawan manin 85 sentimos kada litro. Padagos na pig-abisuhan kan Embahada kan Pilipinas na nakabase sa Tel Aviv ang mga Pilipino sa Israel na maging alerto matapos maglansar ng retaliatory attack ang Iran. Sa sarong advisory, inabisuhan kan Embahada ang mga Pilipino na iwasan ang pagbiyahe sa Jerusalem asin sa pamosong destinasyon arog kan Temple Mount, Damascus Gate, Herod's Gate, Al-Wad Road, Mosrara Road asin East Jerusalem. Inabisuhan man ang mga Pilipino na ipag-uktabang una ang planong pagbiyahe sa West Bank karani sa border sa Lebanon asin Golan Heights. Hinagad man kan Embahada sa mga Pinoy na iwasan ang matawong lugar asin sunodon ang mga instruction kang Israel Defense Forces asin Home Front Command. Mientras tanto, na base sa datos hali sa Department of Foreign Affairs o DFA, maabot sa 30,000 na mga Pilipino ang nasa Israel mantang igwang 2,000 na Pilipino ang yaon sa Iran. Nagpahayag po ng kahaditan ang Pilipinas may kinaraman sa mga tensyon sa pagultanan kang Israel asin Iran asin hinagad sa duwang partido na magtabangan para masama tranquilong pagresolber sa iriwan. Sigon sa Department of Foreign Affairs, haloy nang ipinagsusulong kan Pilipinas para sa gabos na estado ang magsunod sa prinsipyo kang international law asin para sa matrangkilong pagresolber kan mga conflict. Ginibo kan DFA ang nasabing pahayag kasunod kan paglansar o piglansar na missile asin drone attacks kan Iran sa Israel kan Sabado bilang pagbalo sa Iran matapos tamaan kan sa endang strike o airstrike ang konsulada kan Iran sa Damascus, Syria. Ikinagadan man nin 7 Iranian military advisors kay bahanan tulong senior commanders. Mga tugang swak daw sa kasong sedition o rebellion ang pangapunan ni dating House Speaker asin incumbent Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez sa Armed Forces of the Philippines o AFP na bawion na ang suporta kaini kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, si Alvarez naggusulong nin pagkawatak-watak sa panahon na kaipuhan kang nasyon nin kusog para masimbagan ang pangaipo kan mga Pilipino. Ginibo ni Alvarez sarong dayupot na kalyado ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa sarong prayer rally sa Tagum City kan Domingo. Sinabi ni Alvarez na dapat isibog kan AFP ang suporta kan kay Marcos para mapilitan ining maglusad sa pwesto. Tanganing mapakulpang tensyon sa West Philippine Sea. Inot ng hinagad ni Alvarez ang paglusad sa poder ni Marcos asin pabayaan na si Vice President Sara Duterte na maging leader kan nasyon. Magigirumduman na nagpahayag ng kahaditan si PBBM sa napabareta na gentleman's agreement sa pagultanan ni Duterte asin China sa Ayungin Shoal kay bahan ng pigasabing mapagkasunduan sa pagpapadara ng tubig asin pagkaon sa mga soldados na nakadestino sa BRP Sierra Madre asin ang nasa Ayungin Shoal. Daing lalauman ang International Criminal Court o ICC sa Pilipinas in kaso magpaluwas ng warrant of arrest kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin may kinaraman sa isyu kang pigasabing extrajudicial killings ni kinagadan sa mga na isinang-at kontra sa dating presidente. Sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang paghampang sa media sa Manila Hotel kasuhapon, sinabi
kan presidente na daipig imidbid kan Pilipinas ang ICC kaya warang tabang na lalauman ang mga ini. Sinabi ni Presidente Marcos na pwede sanang maglaog ang ICC kunan sarong nasyon waragas asin dai nang gagana ang sistema kang hudikatura o kan law enforcement. Yan naman indo ni Marcos na functional ang hudikatura sa nasyon. Siring man ang pwersa kan pulisya kaya daing rason para makiaram sinda sa Pilipinas. Nagkapit ang basis ng sinabi ni Presidente Marcos Jr. na daing jurisdiction ng ICC sa Pilipinas at sinda inimimidbidon kan gobyerno may kinaraman sa kasong isinangat kontra sa dating presidente. Si Duterte nahampang sa kasong mass killings sa ICC dahil sa ipiglansan na war on drugs durante kang panahon kan sa iyang administrasyon. Iba pa niya itong mga bareta, binayular daw kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA anlay kan akuon kay ni ang 200 mil na reward money na pinagtangro ni ni Luis Chavez Singson sa mga traffic enforcers na nag-flag down sa iyang convoy dahil sa paggamit kang EDSA busway sigon sa Civil Service Commission o CSC. Sinabi ni CSC Commissioner Aileen Lazada na suhay sa lay ang nasabing gibo na binanggit ang Section 7 kang Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Nakapalaman sa Section 7 kang Republic Act 6713, non-public officials and employees shall not solicit or accept directly or indirectly any gift, gratuity, favor, entertainment, loan, or anything of monetary value from any person in the course of their official duties or in connection with any operation being regulated by or any transaction which may be affected by the functions of their office. Sa sarong press briefing, kinumpirma ni MMDA Chairman Romando Artes na inako kan ahensya ang reward money ay pinagtangro ni Singson. Alagad sinabi niya na ang kwarta mapapaduman sa General Fund kan MMDA. Magigiramduman na nag-officer si Singson kanakaaging simana niyan sang 2,000 na cash reward sa MMDA enforcers na duminakop sa iya dahil sa bako autorisadong paggamit kang EDSA busway kan Abril 8. Pero linangkawan ininsagkod na 200,000 pesos as in personal na nagbisita sa MMDA office sa Pasig City para i-turn over ang kwarta kaso hapon. Bareta sa luwaskan Pilipinas. Makalipas lang mga tugang kan mga patalas. GB News Express. GB News Express. Kaya bubbly sarap for everybody. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Daog kamo kang manoko. Bukas na ang John Muir Rotisserie Chicken. Ang malinamnam na lechon manok na talagang daog kay ni ang manok mo. Dahil imported as in natural herb ang ingredients, as in eco-friendly ba ang packaging kay ni. For only 295 pesos, igwa ka na bilog na lechon manok na talaga namang babalik-balikan mo. May bonus rice pa. Hep hep hep, kung kulang ang budget, pwede man mag half lechon manok sana. Sain ka pa. Digdi ka na sa John Muir Rotisserie Chicken. Masiram na, nakakatabang ka pa sa kapalibutan dahil eco-friendly ang packaging
King kaini. Ano pang pighahalat mo? Magduman ka na sa John Mer Rotisserie Chicken sa Alegre Street, Barangay Tulatula, Legazpi City. Musna, tanganing manamitan mo ang siram na dai mo pa natatanaan. For orders, please visit John Mer Rotisserie Facebook page or call 0961-545-5345. GB News Express. GB News Express. Mga tugang i-report kan senior US military official na daing significant damage sa laog kan Israel sa piglansar na nagkaperang Syrian drone as in missile attack kan Iran base sa assessment kan Amerika. Sa giraray na sinabi ni Israeli military spokesperson Daniel Hagari na ang nasabing assessment as in sinabing gikan sa ginatos na rockets na piglansar kang Iran di iton man sana andai naulang kang Iron Dome kang Israel na nagresulta nin minor damage sa infrastruktura sa Nevatim Air Base arani sa runway as in gikan sa Hermon region. Apisar kay ni mantinido man na fully functional ang Nevat Air Base. As in padagos man ang flights kan mga eroplano. Enot kay ni pinahayag ni IDF spokesperson Rear Admiral Daniel Hagar gikan o ikan Domingo na na-intercept o naulang kan Israel ang 99% kan pagkakarkulong 350 na suicide drones, cruise missiles, ballistic missiles as in rockets na pinaglansar kang Iran kay bahan ang proxies as in kaalyado kay ni sa Iraq, Yemen as in Hezbollah sa Lebanon. Bareta, mga tugang sa lado ng negosyo. Business News. Hinali po ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. ang ban sa pag-importa ng poultry products gikan sa Belgium as in France matapos na makontain na ang avian influenza sa duwang nasyon. Ini kasakusog kan inisyong Memorandum Circular number 15 kan Secretary na nagtugot sa pag-importa ng domestic as in wild birds as in mga produkto gikan sa Belgium. Base sa official na deklarasyon kan Belgium World Organization for Animal Health, wala ning kadagdagan na outbreaks na rehistro matapos ang nainot na kaso kan Pebrero 21 sa Belgium asin kan Pebrero 24 sa France. Magpagigramduman na inot nang ipinagbawal ang importasyon in poultry products kay bahan na ang day-old chicks asin hatching eggs na nagahali sa nasabing mga nasyon kasunod kan outbreaks kan birds flu. Mga tugang aramon talawang abiso kan mga health experts may kinaraman sa tamang pangangataman kan sa tuya pong kidney. Detalye kayan kasabay sa News Director R. De La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dapat aprotirang kang publiko ang sendang kidney. Ini ang makusog na abiso ka mga health experts sa kinaban sa pahayagan World Health Organization Philippines ang sinabi na dapat mantiniron ang pigapod nindang health body weight. Nakakod kini nagpaluwas ng advisory ang WHO Philippines kung paano mapapangatamanan ang sa tuyang kidney o bato. Primero, sa listahan ang pagkaon ng masustansya, maging aktibo, mag-inom din sufficienting tubig, dahil magsigarilyo, kontrolon ang blood pressure as in dahil mag-self-medicate. Dagdag pa ganahin siya na ugalion na magkondukta o kaya magkonsulta sa mga doktor sa pinakarning health facility kung may kakaibang namamatian sa lawas, tanganing tulos ng madayagdong sa sinmatawan na magagani kong medikasyon. Sinabi pa na an ounce of prevention is better than a pound of cure. Health News from Newsbase, Mardela. Thank you, Paring Mar, sa Health News. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Mientras tanto, aramon ta daw mga tugang ang latest sa kamugtakan kang panahon kasabay ang posibleng heat index. Ngunyan pong aldaw, hali po dyan sa pag-asa sa Department of Science and Technology. Kasabay po si Ariel Samodio. Sir Ariel, good morning. On there ka po sa DCGB. Go ahead po. Aray na aga po para po sa satuyang weather forecast kung inaandaw ni Martes. Ridge o extension kang high pressure area ang nakaka-apekto naman sa sirangan na parte kang Northern and Central Luzon. Sa maghapon ng Kabikulan, nilalauman man na padagos na magkakaigwanin mainit na panahon
lagad daw bumanan dyan sa anin, pulo-pulo pag-urano, pagkikilat pagdagulol, lalo na sa hapon doon sa pamilya. Maluya sa kung sa moderatong loros na halin sa sirangan na namatian na may banayad sa kung sa moderatong pag-alon kan kadagata. Temperatura sa maghapon ni Lauman, kung 24 hanggang 34, ang taas kang Celsius. Samantala, ang forecast man na heat index mo daw sa bilog na Kabikulan, pwede pa mag-abot sa 39 to 42 degrees Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:32 nin aga, masunod at yan alas 5:58 nin hapon. Aligid sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samucho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa DOST, Pag-asa, sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang Bareta Canaldao. Digdi po sa DCGB. Sinurat po yan ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po mga tugang sinda Angel Mustasa sin Jenny Balyaran. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwal. Sa indong nadangog kan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Parami na kami so in love sa Chicken McDo. Love ko Chicken McDo. So much to love. Love ko Chicken McDo. Walang hinihintay. You better try. Better Chicken McDo. Much malaki, much crispier, much juicier versus previous recipe. Order now via dine-in, McDelivery, and drive-thru. Baretang Kulalapnit! Yes, yo! Mga tugang Baretang Kulalapnit. Bago po yan, so gusto tabi na mag-attend mga tugang sa healing mass ni Father Momoy Borromeo.
imbitado po kamo na igwa po siya ki healing schedule sa maabotabi na June 17, 2024, Miyerkules. Sa aga, Miyerkules sa aga, ano John? Miyerkules sa aga, di ba? Sa aga. Sa aga pong Miyerkules, dyan po gigibuhon mga tugang sa tama, dyan sa Sacred Heart Chapel sa Bicol University, diyan po gigibuhon iyan, tabi sa Bicol University tabi. Kaya imbitado tabi kamo alas sandali lang ha. Ilingon ko so schedule tabi niya ta siguradohon ta. May nagaharapot kay ni sako. Hay na daw si Dan Orin si namimiss ko si Dan. Na daw si Dan. Kaya nagitag sa kung ngunyan si Dan, ngunyan si Manay Helma Sagin sa 9 a.m. po sa Sacred Heart Chapel sa Bio Compound. Diyan po yan sa BSBI. Yan baga po na Administration Building, gate number 3, mga tugang kan Bicol University na harani po sa Governor's Guest House. Diyan po yan, gigibuhonan sa iya tabi na healing schedule. Activity ni Father Momoy. Usually, nagupon po siya sa pagi po nin misa. Pagkatapos din misa, saka po magkakaigwa ki healing activity si Father Momoy Borromeo. Kaya sumaatin po, kung 9 o'clock ang schedule niya, mga 8 o'clock dapat yaw na po kamo ngayon. Mag-attend na kimisa, tabi sa BSBI, yan sa Sacred Heart Chapel. Sa kuan mas na po yan, along the highway, gilid po kantinang po. Pagbaba mo sa jeep, malakaw ka siguro mga 50 meters more or less. Sabi, ranihon man lang sa pakibong mo sa gate, kapakalaog mo sa gate kan Bicol University, sa left side, sa third gate, tabi, yaw na dyan ang Sacred Heart Chapel. Yan po. Sa April 17, 9 a.m. po ang schedule niya diyan sa Bio. Pero po bago magpun yan, mga tugang nagmimisa tabi si Father Momoy Borromeo. Kaya po sa mga gusto magpa-heal tabi, may mga magabat kamong nagkamaratian, hilang sa kalag, hilang sa lawas, tabi, pasiring ka mo dyan sa kay Father Momoy sa maabot na Miyerkules. Sa aga po, mga tugang 17 yan kang Hunyo sa Sacred Heart Chapel yan po sa Bicol University. Okay? Yan. Sige, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang. Ini po sa Morning Hearing. Joshua, ano nangyari? Morning, VP. Yes. Good morning sa mga parahantabay. Morning. Good morning. Yes. Sisay daw ini. Oh. Mapagmahal. Sa? Na dating opisyal sa barangay. Oh. Binayaan so agom. Oh. Taigwa na daanin bagong minamahal. Talagang mali. Salba tayo mapagmahal niyo. Ang ginot na istorya. Oh. Kursunadan ni Pali, ang sarong tanod. Tanod? Po. Di lalaki? Po. Opo. Kursunadan ni Pali, so tanod? Po. Ay. Type ni Pali, so tanod? Yung inot na istorya. Ang inot na istorya? Po. Type ni Pali, so tanod? Opo. Kan barangay official? Si Pali, dating opisyal. Si Pali, dating opisyal? Opo. Tapos ngunya, nakabalik na opisyal? Day na. Ano? Day na. Dahil si Pali, dating opisyal? Po. Tapos? Dating opisyal palan sa barangay ini? Po. Okay. Paguna ko, Kwan. Niyaan niya so agom, taigwa na siya ng bagong mahal. Ay, salamat niya, agom. Tabako palan ako iyan. Pumundo ka agom ako ngayon, kumbent ko niyan. Kunyan. Kursunada ni... Ang inot na istorya. Kursunada ni Pali, ang sarong tanod. Taka ito da abipe. Kung hilingon ini ni Pali, kulang na sa ng kagaton. Kudi na windang. Ang bilog na barangay. Kan ining si Pali, may bago ng pigharong-harong ngunyan. Si Pali, nag-uli sa harong kaini. May dara ng bagong kaispadahan. Pangyari sa mga baka.
Ano ba yan? May iba pala na gusto ang puso kaini. Ang bruskong si Padi. Brusko naman ang muyang kuro kairiba sa hirap at ginhawa. Paano na sa pamilyang nabayaan? Si Padi dapat budahan sa iyang bagong ilusyon, swito na maray. Bigdo para turutara na uman pati kan mga marites sa barangay. Malagkit pirmi ang hiling sa kada saro. Sabi kan ko lalapnit. Sabi ko na ngaya. Tama ang hinala ko kang inot pa sana. Na si Padi may ibang kursonada. Ang apod, brusko na may pusong mamon. Pampalan ang fight niya. So, dumagari sunaling ko sa TV set Bulaga. So, Bortes 5. Basta na, yun na ng buhay. Di, yan ang kaugmahan niya. Baga problema? Bala na siya kaan. Ano ang problema? Oo. Parehas wala kay obligasyon. Oo. Ako ko magdagdag ako. Dagdag ko ta ako eh. Ano ang problema? Accepted na bagan mo niya? May tataram ko ta ako. Sige. Joshua, DCGB. Thank you. Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwan. Paano na? Kita. Ay, alam ko na nag-upload si Ma'am. Nag-upload si Ma'am Brenda. Ma'am, naka-onboard ta, patabi ako. Kumusta ka mo dyan? Iyo baga. Sige daw. Yes. Karoon, pwede makaroon, ma'am? Karoon mo, yes. Sige daw. Hello, amigo. Hi, sir. Oy. Hi, kumusta, BP? Good mo. Oy, on there ka sa programa kungon yan. Nadadangog ka sa buong albay. Kumusta po? Baka pakigreet mo sa mga fans mo digdi ka ito kang yaong kapa sa satuyang OKFM. Nako. Kumusta po kamugabos dyan? Ayan. Ano nga ni parisungaran mo? Radio name mo ka ito? Ay, Cracker Jack! Yes! Okay, FM! Cracker Jack! Yan. Okay. Uy, kumusta ka na dyan sa US? Kumusta ang NAV show ngon yan? Ay, maray man tatabi, BP Henry. Alam mo, dakul na mga bagong mga learnings na nahiling kita digdi. One of the most prominent topics tigin ko niyan is the AI, artificial intelligence, especially kung how it affects yung our industry in journalism, sa media. Yes. Kadaklan sa mga topics tigdi. Opo. Ano pa rin ang kwan dyan? Anong consensus dyan? Anong reactions dyan kan mga participants? Aram mo, ang sabi kang iba, ang AI talagang affected kay ni ang, lalo na sa creativity, di ba? Kan mga, dati pinag-iisip kan tao, ngunyan, computer na nag-iisip kan mga dapat gibuhon. That's right. Mixed feelings sa tabi, BP. Oo. Ano kaya, Nicky? Like for example, yung mga major media organizations, pati yung mga magazines, like for example, Sports Illustrated, so mga very established media organizations, kada ako na sinapig-lay off na mga journalists over the past few years. Oh my. Yeah, even the big networks, ATC, NBC, that's because of the proliferation of automation. No? Iyo. And that includes yung artificial intelligence. Yeah. Can you imagine, pwede na sila mag-ibong AI, mag-ibong mga news articles and everything. Iyo baga. Iyo. Organizations of mga journalists, syempre mixed feelings about that. Correct. Boda, ang concern ta dyan, so although they can create script, pero ang problema dyan, so sa news gathering baga pare, di ba? Kaya pan factual pa manggiraray, pero sa advertising, gari madali, pwedeng gibuho na rin, di ba? Advertising? Yes, in terms of advertising kasi araw mo naman mo yan, ang advertising is very targeted na. Correct. So kung ano ang na-learn kang AI, makakatabang. No? But as I feel it, kasi kami digdi tabi VP, we also have the Filipino-American Media Association. Iya, opo. So we also talk about that. Kami, we feel na ang AI is just an aid. Parang tabang lang. Guidance, Gari guidance, It will not
it will not replace talaga. Yeah, opo, siyempre, original kita eh. Okay. Original. Yes. Okay, so diyan pala nagsentro ta. Maski baga sa ibang parte kang kinaban, AI na ang nagkakadarangog ko eh. Mga robots, computer, creation, etc. Adi, Gary inian Gary, sana day mag-take over ini sa ano yan, sa intelihensya kang tawo sa maabot na panahon tabi, amigo. Ay, tama. Oo, sana. Okay, kumusta ang panahon yan sa Las Vegas ngunyan? Ay, ano na kami digdi tabi, VP Henry, springtime. Wow. So, tapos na ang malipot na panahon. Medyo, it's getting warm na. Oh. So, medyo perfect ang time, actually, sa pag-abot sa tuyang mga bisita sa Pilipinas. Dako lang Pilipino dyan ano? Na nag-attend man ngunyan sa NAB? May nakamidbidan kang ibang Pilipino o mga Asyano? Correct. Dakol kita digding mga na-meet ng mga from the Philippines actually. Some of them mga content creators and dakol na mga engineers from the technical side. Dakol na mga iikot digdi para siguro mailing ko ano ang bagong technology. Yeah, saro na dyan si Sir Jose Sir Jose Locsin, di ba? Ay, siyempre. Oo, siyempre. Laling ko pati so mga formalizer sa iyang DB products ang mga transmitter niya. Tama. Yeah. Yes. Okay. Yes, thank you amigo sa oras mo ha. Any message po from Las Vegas, USA? Ay, salamat. Salamat, sabi. Opo. Oy, paano? Alam ko na, kitang mga Albayano, Legazpino, Filipino, paano ka mo ma-access? Di ba may radio program ka din dyan online sa US? That's right. Oh, ikaw po kita digding in-establish na radio sa Las Vegas. Opo. Ang pangaran po ay PHLV Radio. Wow. PH parang Philippines, LV parang Las Vegas, and radio. May iOS and Android app po yan or phlvradio.com. It's a content for the Filipino-American. Wow. Ang studio tayo digdi sa Las Vegas. Iyan, talagang Gary, patangit tsura mo pati, Gary, Amerikano naman Okay. Salamat amigo. Ingat ka mo dyan. Si Ma'am Brenda tabi. Salamat po. Alright. Opo. Ma'am Brenda. Hello ma'am. Kumusta po? Kamu dyan kasi. Kumusta ka muna Sir Jose dyan? Ay, okay. Maruto ba si Sir? Uto sa post niya sa DP. Nahiling ko sa mga post niya. It was nice out view. Nakulong din talk about AI. Yeah, you daw. Nag-attend kita rin Yes. Sa Philippines, ay tarang ko rin mag-abot, no? Yes. Pero but AI kasi needs also a bit of automation. Yes. Sa studio, ano kan. So sabi ko, gano'n dapat magpa-Singapore ikatali ako. Sa broadcast Asia. Iyo. Pero ko na ni kaya, i-transmit sa Indo. Grabe, yun. Tinatabi ka po. Kasi ko na masabot ako, paano i-transmit? Paano na iyan? Paano ko na i-transmit? Grabe na ma'am, gusto mo ma'am, ang influence kang AI dyan sa US, kuha na may impact ng dakula sa industriya. Pigi-build up. Well, pigi-build up. Dali ko din sa NAB, garo pigi-build up nila to AI. Garo baga, so, the last few years, they were building up the metaverse. Yeah. Nag-work ang metaverse Diyo po. Pigi-build up naman sa AI. Pero eventually, sabi, ang AI, kaya po, may base of automation ka din. May automation ka. Oo. Kaya man, isisar nga ni, isisar na nga ni, wala siya nabenta sa kliyente niya, ang camera, nag-hero on its own baga. May editing na sana, nag-hero. Nagasadiri na mag-hero ang camera? Na siya. Because ang editor mo, tao na nag-edit, may nag-control na ka, dahil ang cameraman. Automated na siya. Because nasa machine na, so nag-editing na. Opo. Hindi ka na sana sa Singapore. Mag-explain ka naman, pagalon. Pagalon, explain naman terms naman. Term na naman. Ako. Madyan si JP sa May. Iyo. Mag-programa siya. Ay, very good. Sa Insight. Very good. Station manager baga sa Iyo baga. Cracker Jack. Di ba? Cracker Jack. Oo. Then maybe we could talk about sa podcasting. Nag-podcast siya eh. Ayo. Magayon nun paano na mas-indicate sa mga podcast. Pero, ni JP, sabi niya, kaya nagkapod kami, ika pala, ika paramatik ka din sa Amerika. Ika, doon na ako. Ika doon, sabi mo,
ang mga Pilipino digdig na Bicolano, Oo, especially, oo. bistado ka. Ay, sus ko, pag nagjampalan ako pare, Namatay mo si Enrique Sumago. oo. Pag nagjampalan ako, baka magisiang kitang bado sa mga fans ta dyan, adi. Iyo. Pag nagdigdig ka, may dakul mga pa-selfie sa imo. Uy, salamat sa mga Filipino dyan, ang Bicolano. Salamat, ton. Yeah. Okay, see you, pare. Okay. Hello, ma'am. Po. Pati sa prosesyon pala, sabi ni John, anong yan na prosesyon niya? Doon, nagkumatingin sa DCGP. Kaswapon. So, interview ko kaswapon. Yeah, so Holy Week. Iyo po. Holy Week. Pagkatapos pala, pati sa may sa Saint Raphael pala, marati sila. Ay, wow. Nagiling sila. Wow. Iling mo, tako paano na ito, no? Iyo, ma'am. Pwede mananggan. Oh, ma'am. Dahil na, makrak ang mas isip ko O, ingat ka mo dyan, ma'am. Ingat po ka mo dyan, sir. Ingat ka mo ni sir. Budal sikan, JP. Alright, thank you. Bye-bye. Alright, mga tugang, Ma'am Brenda Locsin, live from Las Vegas, Nevada. Duman po, giniboso NAB. Actually, pigagdakot ako ito ni Ma'am Brenda. Kundi ang pig-urunan duman, mga tugang, paano daw nga niya ako na, ano yan, itong, si Sir Noy kaya, Sir Jose Locsin, siya mga tugang ansaro sa mga ano yan, distributor kang Debbie, ayan na digital broadcast equipment. Distributor kaya sa Nonoy kay mga transmitter digdi po sa Pilipinas. Kaya yaon po sinda duman. Nag-exhibit niyan. Kasabayan sa iyang partner na Italiano. Video partner niya. Kaya nasa Las Vegas ngunyan sa NAB show, radio show. Kudi, so kan hiniling mi sa radio program duman sa NAB. Dahil po kay masyadong application para sa radyo. Kang inot, nagdumang kami ta may application po para sa radyo. Ngunyan kulang so radio application, sa mga topics about radio. More on, equipment sindangon yan. Exhibit sa mga equipment. And then lectures kung paano magagamit. So, AI, Artificial Intelligence, konektado po dyan sa mga broadcast equipment na yan. Kaya more on technical matter po ito. Kaya, ganyan ko ma'am, dahil na pa ako madyanta. Baka, nakagulpi na ako. Nakapera na akong balik sa US. Nakatulo na akong balik yun sa US, John. Nashville, Florida, Orlando, Florida. Tapos sa, sa Atlanta. Baka kung maapatan, duman ako mag-study diretso. Alright. Good morning kay City Councilor Milabal. Ang satuyang representante kang Liga ng mga Barangay sa Sangguniang Panlunso. AI Milabal. Salamat kanserong pagkantabay. Mga tugang, goodbye. God is good all the time. Bareta alas 7. Susunod na. Sandali lang John, madali lang. Nalingawan ko madali lang Ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mogmang atay, kay po nasabayan po ng proteksyong liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule, para sa load asin proteksyon kang atay. Ini may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaonin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay may bisyo man o wara. Mahilig guminom o dae, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mababakal po sa mga panginot na butika. Asin iba pa mga tugang na mga drugstores nationwide. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya,